Cek. Cek.
Horas madihita saluhutna. Tapuk kama parminggota di manogoton. Marede mahita. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi perbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Nama molus doang go portibion, rap dohot pinangido ni rohana, alay namian rodi saleleng nileleng na do na mangulahon, lomo ni rohani debata. Haleluya. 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 Maratangi yang mahita. Ali Tuhan debata para siroha jalan abonar. Molea te hudok hami. Ala dipabisar ho tuhami barita nauli nama nadangi rohanami ay ala ni i ubain hutadahami ho dohot lomo ni roham dipangido rohanami naing mangulahon lomo ni roham hami saleleng dingulwon jalaneng mertua hami bahenonmu sai perbadiai marohanami marhite-hite todim jala pergugoy mahami mangorom hisap-hisap dohot manggotapon roha portibion. Sai palas marohanami mangului ho ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita. Napitayo rodalaki
Tatangihon ma patik ni debata di minggu tasadarion dibuat sian Matius bidu 4 ayat 4. Songonon ma didok disi. Alai nin nama mangalusi nanidok ni suratido apala holan sian si panganon hangoluan ni jolma tung nasahata ni debatado naro sian ibana. Hulangi hami. Alai nin nama mangalusi nanidok ni suratido apala holan si panganon hangoluan ni jolma tung nasahata ni debatado naro sian ibana. Songoni masahatna atong rap mangidugugo mahita laho mangulahon na hobar tupatik nai. Ale Tuhan debata say pargugoy mahami mangulahon na hobar tupati ni. Amen. Maredita. Tato posti ma dosata juluni debata. Ali Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Na pungudo hami di jolo martangi ang tuho. Dada mangasahon hatigoran nami. Na mangasahon asiniroham na godangido. Saya si maroham mida sadok bangso nami. Se sama dosa nami saluhutna. Saya sungguli maroha nami. Asamu baroha dohot pangalahon nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si Panguluhami. Amin. Songonodo hata ni Tuhan Yesus, Roma hamu tuau, hamu akan aloja jalana sorat, hupasonang pehamu, buat hamu ma augakku tuhamu, guruhon hamu masianau, aina lebok doau jalana serep marroha, asa dapotan hasonangan todimuna. Ai lambok do augaku jalan yang dohot nahu papor saton. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Baredita. Hasu
Sato kinari namai dungiro halua oni Yonon doha sonangani Paso mahol sohol soni Soho pungut-pungut pipaso Soho pungut-pungut pipaso Soho mahol paso saritami Epistel di Minggu Tasadarion tersurat di Yohanes Piduonum memuka sian ayat 24 sahat rodi 35 tajahama marsikat soring. Asa dung di ida na toropi na sodisi Jesus nang akka sisian nape dibongoti mamuse akka parau jadi roh tuhuta Kapernaum mangalului Yesus. Dungi ninna Yesus ma mangalusi nasida. Tutu si tutudo na hudoko tuhamu. Dilului hamu piau dada ala naung dapot rohamu na tadai tung alanin nabo surido hamu namangan roti i. Dungi ninna nasida ma madok ibana. Dia mabahenon nami asahuhu ulahami akka ulaon lomoni rohani debata. Dungi ninna nasida ma asad dia matadana bahenommu si idaon nami. Asatung porsea hami diho, aha diulaho. Dunginin na Jesus mamadok nasida, situtudo hatakot tuhamu. Apala si Musa mangaleho tuhamu roti nasian banwa gijang. Damangido mangaleho dihamu roti natutu sian banwa gijang. Gabe didok nasida ma saitong malean tuhami ale Tuhan roti si songoni. Dungi nina Yesus mamadok nasida. Songonima sahatna mertua dohala na to mangihon hata ni debata jala na upiopsa. Amen. Maredehita.
ahadidak umah atah porsiau tai songon nahina tidak konidongata saha porsiau disadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangit doho tano. Au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sesadai na ilma Tuhan ni si Maria na gabi-gabian siato di porbadia adorang soha bubuhan ido tuhata na tumaon no bernit di panghuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang na tuat tuban watoru na mulak mangolu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul isiamun ni debata Jehovah amanai pergogo na suatu dosani di sini ibana pai mulak sogot tutanoon manghumi halak na mangolu do na mate. Au porsea ditod di porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan haka Kristen na kanabadia dohot dihasesaan ni dosa dohot dihatai naman gok mulak mangulur sogot daging halak ng mate dohot dihanguluan na sarasuda. Amen. Udul mamu tabigema kor sian remaja na poso bulung. Tabigay matiting na dijahon yamang situa u samoser. Shalom. Selamat hari Minggu Madita Amanginang. Titing di Huriata 4 Agustus 2024. Naparjolo guarni mingguta sadarion 5 minggu pasapuluhon dung Trinitatis topik jamita debata mahaleon sagu-sagu hangoluon tubang sona. Paduahon dagdanak na sorang. Di hari Kamis sada Agustus na salpu nungga di basa-basa tuata sada dagdanak boru di keluarga Amang Bernando Semanungkalit Inang Ventia Juliana Borsilaban. Registrasi KK 0355. Sian sektor Nazaret. Hipasdo dadanaki suang soni nang naturasna ditupahi asidot holong ni tuhata napatuluhon ruas nataba mamuka sadarion 4 Agustus 2024 tajakon ma gabe ruas ni huriata ima keluarga Amang Pernato Pakpahan Inang Mesri Rosmawati Boru Simangusong Rapdo Sada Yanakon na ima Algiano Emmanuel Pakpahan. Alamat nasida di Perumahan Batakan Permaitolu Blok A15 nomor 20 Kelurahan Manggar. Registrasi KK 0398. Masuk tuk sektor Galilea. Turuas Naibaru pinangidohon ma asa jongjong di ingananna. Maulate Amanginang. Say gabe ruas na mangulu manasida di Huriata. Napapaton titing parjolo dohot paduahon nanaing marbagas. Nanaing majalo pamas-masuon parbagason ima sahabat baik simajuntak. Anak ni Amang anjur mula untung simajuntak. Tubuh ni Inang Maslia Boroh Rahab. Ruas ni Huria HGBP Simanosor Resort Maranata Simanosor. Dohot Orwana Irika Yohana Boru Pakpahan. Boru ni Amang Ardines Pakpahan. Tubuh ni Inang Rumiris Boru Purba. Ruas ni Huria HGBP Balbambaru Resort Balbambaru. Pamas-masuon Parbogason di Batupa di HGBP
Simanosor, Resort Maranatha Simanosor, hari Sabtu 10 Agustus 2024 pukul 10.00 WIB. Tatangyakom manasida asa di pas-pasu tuata saluhut ulauni. Na palimahon panitia tahun okumene inklusif HKBP Balikpapan Baru 2024. Nunga di padalam parhalado dohot panitia tahun okumene inklusif janji iman tuganup sektor atau tadukung ma program panitia tahun okumene inklusif HKBP Balikpapan Baru. B. Di hari Minggu sadarion 4 Agustus 2024 dung sipul permingguan manogot dohot arian di patupa panitia tahun okumene inklusif do bazar. C. Penjualan kupon door prize terlampir. D. Festival kor syarat dan partitur terlampir. E. Jadwal pertandingan voli antar sektor terlampir. F. Di hari Minggu nanengro 10 Agustus 2024 patu panihuriat tado papung amplop dana panitia tahun okumene inklusif ni huriata. G. Jadwal pertandingan catur antar sektor terlampir. Di bagasan ulauni di patu panitia do kantin alani tadukung masudi ulan panitia okumene inklusif ni huriata. Na pangonopon amplop dana tu operasional gereja. Di hari Minggu sadarion 4 Agustus 2024 di permingguan menogot dohot harian di patu pahuriata do papungu amplop dana tu biaya operasional ni huriata. Nah papituhon guru sekolah minggu mamuka minggu sadarian 4 Agustus 2024 tajak kodoga be guru sekolah minggu ni huriata ima Inang Katarina Kristiana Panjaitan Boru Nenggolan ruas ni huriata sian sektor Bethlehem anggiat mamarhite pekobasyon nasida lau tuhabangna sekolah minggu ni huriata. Na pawaluhon PHD Parapuan. Di hari Senin Warsogot 5 Agustus 2024 di patu pahuriat tado PHD Parapuan maringanan di Sopo Mehmet. Masuk pukul 17.00 wita pinangidohon matusude Parapuan manang ina ni huriata asa madohotisa. Nama kasuguton ina sektor Galilea. Napasiyahon partang yang sektor A. Di hari Selasa 6 Agustus 2024 di sektor Sion. Maringanan di bagasan di keluarga Amang Ripai Simajutak Inang Siska Boru Ginting. Alamat Perumahan Daun Pelage Blok H nomor 60. B. Di hari Rabu 7 Agustus 2024 di sektor Galilea. Maringanan di bagas ni keluarga Amang Sopian Sitohang Inang Sani Rarki Boru Parhusip. Alamat Perumahan Bukit Peronda Indah Jalan Anggrek Tolu Blok D nomor 37. Pinangidohon matu sudah ruas ni sektor Sion do sektor Galilea asa madohoti pertanyaan ini. 10 Padidion Nabadia. Di patu pahuriat tado Padidion Nabadia di hari Minggu 10 Agustus 2024. Di bagasan permingguan harian tu keluarga nanang wabuan yang konna majalo Padidion Nabadiai asa madohoti perguruan di hari Jumat sia Agustus 2024 masuk pukul 18.00 wita maringanan di gereja tahun. Los dibuang mas surat pengantar
sian sektor nabi. 10 sada panitia pembangunan. Hobar susu sian Kementerian Agama, songon persyaratan, laho pajongjong gereja, panitia pembangunan di Huriata, tongon papunguhon 90 KTP ruas. HKBP Pelabuhan Baru dohot 10 KTP naso ruas di Huriata, atau tadukung panitia pembangunan di Huriata. 12 ulang tahun kelahiran dohot perkawinan. Parhalado dohot sude ruas ni Huriata, pasahatlon selamat ulang tahun kelahiran dohot perkawinan tu sude ruas ni HKBP Pelabuhan Baru, nama kalason di bagasan saminggon, 4 10 Agustus 2024. Hatan di batan nama dok, ay naungga mamora dohamu di bagasan ibana di salhut nai di satok hatai nang disude pangatusion. 1 Korintus sada ayat 5. 10 tolu cuti Bible Pro, kebutuhan pelayanan bendahara huria, iura diakonia, poti parasian, warta keuangan, tim panitia okumene inklusif, kerapihan persembahan bulanan dan persepuluhan. Syarat mendaftar jadi anggota jemaat baru, warta keuangan, huria, panitia pembangunan dan tim diakonia, boleh tajaha di grup WA HKBP Pelabuhan Baru .sektor. Manang link database HKBP Pelabuhan Baru, sonima titing huriata di bagasam minggon, di pasu-pasu tuat nama kita salutna. Mau latih. Tabegema puji-pujian sian punguan ama.
Tapi gema pujian sian punguan ama penabur.
Sopa pengupelean maredehita sian buku ede nomor 783 dohot uduna. Tuhan situ Martang yang mahita, dame ni debata na sumurung sian saluhu na roha, ima mangaramoti roha do pikiranmu nabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita saluna. Barita nauli dihita di mingguta sadarion, ima sian buku 2 Musa bidu 10 ayat 2 sa rodi ayat 8. Tabuka ma amanginang buku Bibel tabi asa tajahama turpukon marsika soring. 2 Musa bidu 10 ayat 2 1 ayat 8. Jadi marmunggut-munggut ma sadok luhutan nihalak Israel dopak si Musa dohot dopak si Aaron di halongonani. Didok halak Israel matu nasida, tung somate hami dibunuh tangan ni Jehovah di tanah Mesir, dina hudul hudangi di lambung hudon akan amarisi juhud, dina bosur hami mangan sagu-sagu,
ai di togion hamu hami ruar tu halongonanon laho mamunu sadok luhutan on taturas paro. Dungini na Jehovah ma tu si Musa, ida ma paroku ma tuhamu udan sagu-sagu sian banua gijang, asa ruar bangsoi jala di papungu sae sadarinai, asa hujuni nasida, manang turuton nasida patiki, manang dang. Alai Jepang Pandono Marihon, Paulion nasida mana binuan nasidai gabe salopit mai martibakon na pinapung nasida siapa hari. Dungi di dok si Musa dok si Aaron ma tusude halak Israel bodariom ma botomuna Jehovah parwarok kamu siat tano Misir. Sugut manogut idon muna ma hasangapon ni Jehovah ainunga di bege ibana parmutunguton muna dopak Jehovah aitung ise mahami pola ubaen tung marmut-mungut amu dopak hami. Akup ni di dok si Musa ma molo di leon Jehovah juhu pangonom muna bodarion jala butongan mangan sagu-sagu manogot nai alanong dibagi Jehovah parungut-unguton muna na marmungut-munguti hamu dopak ibana aitung ise ma anggo hami pola dada dopak kami hamu marmungut-mungut dopak Jehovah do ima sahatna. Hurian itu hatta headora taida halak marungutungut ate manang headora hita marungutungut molo ama headot he marungutungut headot tong manang dang dakera te ama halakat do nasongoni anggo hita dang dong nasongoni. Jadi sasitong na bocir ubana boy halak marungutungut ima alasai tertuju do pikiranna tunaso adong di bana. Ido bana marungutungut halak. Ala nasodongi di bana gabe saya maneritai ma. Selalu bersungut-sungut. Halak na marungutungut ima halak na say memikiri narikot di bana nuaing. Saat ini HP dang tuk gogona para dehon karena dia tidak mampu, akhirnya dia bersungut-sungut. Hobartusido nataida di bagasan turpuk jamita di bagasan mingguta sadarion. Marungutungut mabangso Israel. Dopak si Musa, do si Aaron. Tiki di halongonan. Molotaida naki di turpukon. Kenapa mereka bersungut-sungut? Ala saya di patudos nasida do pengoluna ima tiki di paratobat di Mesir dibandingkan dohot tiki dung ruar nasida sen Mesir konteks tiki ini di halongonan sudah pasti berbeda lah. Aikan ido naki didok di tului didok ala Israel matu nasida tung somate hami dibunuh tangan di Jawa itano Mesir dinahudul hami di labung hudon akan namare sujud dinabosor hami mangan sagu-sagu. Ay di Mesir bosor do hami mangan. Ido neng dohonon na. HP di son dang adok si panganon nami. Ya berbeda lah. Cuman jangan lihat dari sudut itu. Dang dibereng nasida siya sudut nasing bahwa di Mesir hatoban do nasida. Mereka menjadi budak selama 430 tahun di Mesir. HP nak penasida di halongonan, orang merdeka do nasida di sini. Orang yang sudah dibebaskan dari budak. Mereka hanya melihat enaknya makan tanpa melihat status. Status nasida di Mesir budak do, hatoban. HP nak di halongonan, mereka orang yang merdeka, orang yang dibebaskan. Dang di bereng nasi dei ala nong palilekudora di parahutuba nanti gabi mau to ido malutai dari son mereka kehilangan akal sehat karena terlalu lama diperbudak. Lebih senang mereka jadi budak daripada menjadi orang merdeka. Inilah
kalau kita lihat parang ini Bang Soy. Ternyata Parhatobana ini betul-betul sudah membuat mereka mau tuh betul. Pitor mardadi dona sida, pitor mengelului kambing hitam dona sida, pitor menyalahkan dona sida, menyalahkan si Musa dok si Aaron. Bahkan dalam hal menyalahkan berlebihan doang kau bereng ton. Molo tidak nakin di ayat 2 ima kelanjutan nahodok nakin. Ay di Tokyo kamu hami ruar tu halongonanon lau mabunuh audo di tong ido. Itogyo kamu hami lau mabunuh hami do di halongonanon. Ini betul-betul fatal. Ayang kalau mabunuh halaki molo taida di ayat sebelumnya adong do di si songo dia berita tikina lau nasida tiki menyeberangi lau rarai. Aing dipudi be parangan si Firaun lau mengelili nasida. Ay pasobo man ni siya sa tormati sudi. Kalau memang mau membunuh. Dak pola ikon bayanon na debata si Musa ima dinalao mabola rarai asaboy na sida mamolo siya ni dak pola alok masong ni mati mahamudi si molo na yung mabunuh do. Tapi di sini dikatakan ay nang mabunuh hami do hamudi sonin na. Kenapa di sini mau membunuh? Sebelumnya saja capek-capek si Musa membawa mereka menyeberang dari Laut Rarai. Marhua pala. Di bereng nasida do, songo dia do, aiki mangalikupon. Mangalikupon parangan si Parao, lau paluhon nasida, sian pangalilioni. Memberikan kehidupan kepada mereka ketika dikejar-kejar oleh pasukan Firaun. Ternyata baru masih peristiwa yang apitor holip be. Dang di dana sida be peristiwa na luar biasa holan alani kelaparan. Alana sodongi si panganon. Memang ditangyo debatado ungut-ungut di bangsoi. Dileod do si panganon sagu-sagu si banong gijang. Alai molo dileo pe si panganon sagu-sagu idang nama dok si tuju debata di pabahin nasida daong. Buasa dileo debata si panganon sagu-sagui naing patudo na debatado asi di rohana tu nasida. Bahwa Tuhan yang mereka sembah adalah Tuhan yang maha kasih. Taksi bunuh-bunuh. Ido Tuhan si sobon nasida. Sugari lau mabunuh do gampang do. Ima songon akin. Dibiarkan aja mereka. Tidak usah menyeberang dari Laut Merah. Selesai do dibain pasukan ni si Firaun. Molo naing do. Alai di leo debata si panganoni asa berengom muna au do manarihon ngulum. Ido neng dohonon no dohonon di debata di son. Alai tuk pe di sario debata nakin molo teida di ayat opati dongin ni na Jehovah matu si Musa ida ma paroku matu hamu udan sagu-sagu sian banogijang asa ruar bangsoi jala di papungu sae sadarinai. Baru di kali mana mangiut asa huujuni nasida manang turutun nasida patiki manangdang. Menarik don aliano matabas taringot tu ayat opaton lapatanna marhuaso do debata patukon na kanarikot dingolo ni bangsoi boy do toktong do debata manarihon asa idaw nasida song dia do hasangapon ni debata di bagasan pardalan nasida na mangihon ay molo marungutungot pe nasida tu si Musa ido nakin dia na parpudi di dok dia walui dang na si Musa nagabi hasatan ni nasidai alay debatado nagabi parungutukuton munang ima molo teida diturpukon noeng dia manaboy taputihi siya turpukon di konteks sinoengon nagabijamita dihita naparjolo taringot to na marungutungut manakin ngulo marungutungut memang
molo taida, molo adong halak na marungut-ungut, ini menunjukkan adanya perasaan kurang puas, itu ate. Karena dia kurang puas maka dia bersungut-sungut. Manang di dia pe, boy do masa parungut-ungutan non. Marungut-ungut do halak dijabu. Marungut-ungut amatai dijabu tu inatai. Marungut-ungut inatai tu amatai dijabu. Marungut-ungut dak nak tu natorasna. Di kantor pe boy do sawoni. Marungut-ungut pimpinan tu pegawai na. Pegawai tu pimpinan na. Di sekolah pe boy do sawoni. Guru tu murid na, murid tu guru na, marungut-ungut. Bahkan di gereja pe, boleh do masa parungut-ungutoni. Di gereja juga bisa. Buasa, ala di bereng, herana so cocok, pakobasioni parhaladoi, dia do situon. Na begadang dora na budarion, so tikosi jaget dai. Ay parhaladoi pe olo do marungut-ungut, molodang ditangihon, ruasi hatakana anggo ruas nami hola na mangalaw-alaw terusin na adong bitangnya kata niba marungut-ungut. Jadi perasaan marungut-ungut itu ini perasaan yang manusiawi dong, karena ada yang tidak pas. Alai molotuk pe hurang pas unang pas sampai manguhumi itu neng dohon terbukon. Apalagi molo pola saat ungut-unguti tu media sosial ate. Ada pola saat tu media sosialnya ada. Ipang masuk tu Facebook, Instagram doa ke media sosial nasing. Bahkan sampai diviralkan istilah noengon. Sudah halak maboto. Untuk apa orang lain tahu? Ungut dia matai, tuinatai. Pada hari ini, Minggu tanggal 4 Agustus, ungut saya kepada istri saya satu. Amar kuah pala boton ni halaki. Kau masuk kau main itu Facebook, tidak perlu. Jadi sadanai muse neng dohonon na molotuk pe marungut-ungut, unang mah sampai mardosa. Jangan sampai berdosa. Manusiawi do na marungut-unguti. Alai unang saat tutuhani. Jangan sampai berdosa. Jala molotung adok penahurang bata padenggan mah. Udah kola diungut-unguti, urang sonod do bah. Urang denggan kursion, urang denggan mejon. Padenggan mah. Buasa ungut-unguti. Kan di sifat persoalan ini, kola diungut-unguti, tapi tidak diperbaiki. Kalau ada yang kurang diperbaiki, bukan diungut-unguti. Kalau dia merasa memiliki, ikut dipadengkan deh. Alai memang mulo so adong do rasa memiliki, memang ipaso bot datong ina. Alo masih sige, aso hita na punasai. Ini yang bahaya juga. Selalu marungut-ungut, tapi tidak ada solusi yang diperbuat. Lebih bagus kerjakan yang kurang itu, unang marungut-ungut. Ketika kita mengerjakan yang kurang itu, gabedenggan mah nahurang denggane. Ima pesan na parjolo. Baru pesan na paduahon, ima topik ni minggu tasadari omma, di bata mangalew sagu-sagu hanguluan tubang sona. Nakin molotaida sian turpuk taon, ungut-ungut di bangsoy jelas ala ni kelapara do nasidate. Ido nakin didok di bagasan turpuk tahun. Mereka tidak makan. Nian di bonasida do si panganon sian Mesir. Alai nunga habis stok bekal nasida. Ido banna molotaida di ayak sadai didok do di turpuk tahun borhat nasida sian elim gabi ma sadok luatan al-Israeli di halongonan siak kolak-kolang ni elim dok sini di hari 15 di bulan Sipahadua dung ruar sian tanah Mesir. Lebih kurang 45 hari do penasida keluar sian tanah Mesir. Sudah pasti habis stok makanan yang dibawa mereka. Alana memang
anggo jarak ninna sian Mesir tuh tanah Kanaan itu lebih kurang sekitar 800 km do jaraknya, dan bisa cukup menempuh perjalanan 25 hari. Boya do melo garis lurus songonon 25 hari do. Alai di Debatah do keliling-keliling halat mangaliati 40 tahun. 25 hari menjadi 40 tahun. Asa di bereng Debatah, manang di Patu Debatah, hodo bang sok kuda, kamu harus menjadi contoh. Tidak cukup 25 hari, 40 tahun. Ibu kali-kali lagi. Sian halongonani. Ima belum tidak perjalanan ni bangsa Israeli. Jadi memang habis stok makanan. Mungkin perhitungannya ya paling 30 hari si panganon dibuat sian Mesir. Tapi ya hari ke-45 mereka sudah kehabisan stok. Madapok natong di halongonan. Datung adong warung Padang siate. Saksang bisa ada B2 betul dah ada ongi. Mana ada warung di Padang Pasir. Isi mangalopay. Ia bawa bekal sendiri kalau di Padang Pasir. Jadi memang itu persoalan sida si panganon. Taringot tuna manganope memang boy do gabe persoalan nanti. Ini bisa jadi persoalan. Isarana olodo songoni marpungu-pungu halak ngaliling tabu makatatay ate. Alay hola na makatatay ujung na gabe dong mandok ayang ko sumangan do asa mulak na usir te. Adi do na katayon. Olodo songoni ujung na gabe awado tuan rumah gabe serba salah te. Abi hola na minum kopi tok masuk na coffee time. Abi adi do hola sosongono do ina usir tong. Adak sonya tong dah molo konteks nate. Jadi memang taringot tu si pangananon ini kadang songono nakin ini bisa jadi persoalan ai dakolan na sodong mangan gabi persoalan adok pesi panganon bodo gabi persoalan. Ido molo teida buasa ala pautiku adong do ala lautik gabi persoalan bukannya tidak ada. Dungi mesti dia kaulaon liling lambat pamuruan mabagi si panganon. Liling maon mabagi si panganon ini mesti dong dah. Bukan tidak ada makanan ada. Alai gabi marugutung dotong. Bukan karena yang tidak ada. Adong do. Gabi marugutung mak. Jala adong mo mesti apa ada si panganon. Acim maon ini mesti do. Siak maon ini dah. Ay mo lo nang tabu bay lo pasad diri ma. Bosa boleh ko marugutung udah te. Alay nak peudok do soni halakad do soni te. Tangadok kita soni. Anggo hita tahalat codo sudi dadongnya te. Amin. Idut tong dah. Jadi memang taringot tumangan manang si panganonon ini masalah klasik don. Ya adong tongdo salah, dang adong tongdo salah. Ningot bolo tiki zaman Frans mana da penajolo olor sipata masigulu halak membuat ya. Ningot dobe sebelum Covid najolo ai selalu do halak patupa pesta songoni Frans mana dong. Olor sipata pinorohon nga dijolo ni dahani mana jong-jong songona tiki obe tangiang ngantri be. Wah, ira antri namon. Tapi so martangi yang udah ngantri, ayo dote, jala deh iba adong do, ay so iba do petang yang ngasai mangan di mana, ayo tuh, itulah kalau dulu masa-masa sebelum Covid nanti, jala nuaingon ngakotakan, tong do gabe pergumulan tong, alada. Apa mah dan di kota ade nasahod dong setabi salibudut do ikan ayo ti mau ni danau ni mesti dutong dah molo mangidu dua kota maila tapi memang kurang dong dang cukup imana dang sakot dapat imana tong dah dang saat imana tu hasatan nai
Karena satu kotak sedikit dia memang. Alai bajo. Kan itu, ay molo dipanggil 2 kotak adon, ay mokus ba tahun. Mokus mena tahun, tertulu kotak yolo na, terus itu. Apa memang yang sedikit ya, danai. Apalagi di tiki perpestaan olo do sipata songoni. Jala olo do tong taringok tu na lau manganope gabe persoalan tong tangiang. Ay gajang matang ni paditaon na sa ibo to do na umali iba itu kan si tuope na gajang tangiang naon na tong mamarungutungon api nga di bagas sa tangiang tiki na tangiang di itu kadang salah serba salah semua memang molotay da do pangujunan na binan ni sibulis tu Tuhan Yesus salah satu na ima si pangano do te Matius 4 ilo nakin patik dihita di minggu tasadaryo. Matius 4 ayat 1-10 sada ido di bani sibolis pangujunan tu Tuhan Yesus molo na tutudo ho anak ni bata baim mabatuon gabi roti. Ido dido sibolisi. Alai aha maalus di Tuhan Yesus ido nakin patikta di minggu tasadaryo. Da dido suratido apalah olah si panganon hanguluan ni jolma tuk kata di batado naro sian ibana itu bahwa makanan manusia itu bukan hanya makanan itu tapi firman Tuhan itu juga adalah makanan yang paling utama. Jalada kolani di pada nebaru pe diajari Tuhan Yesus do hita martangi yang taring tuna manganon dia mah didok tu hita ditangi atau patai leo mah dihami sedarion si panganon siapare lebih tepat do terjemahannya di bahasa Indonesia. Berilah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya. Dang diajari kita mandok manang mangidon berilah kami makanan yang berlebih-lebih. Tidak ada kita diajari demikian. Berilah kami makanan yang berkekurangan. Dang adong diajari atau sengoni kita. Berilah kami makanan yang secukupnya. Cukup dok. Cukup untuk kita makan dalam hidup kita. Jala ido nak di turbukon. Leon di Batama si pangano si Banong Gijang saya sadari nai. Cukup hanya 1 hari. Alana buah basugot Leon di Batado musi. Barhua pola ikon gudang-gudang papungon na songoni. Besok ada lagi kok dikasih Tuhan. Jadi saya olah sadari nai. Alani neng dohonon na dison di Batado jaminan mual ni hanguluan di Leo di Batado akan record di bagasan ngulu tahun alani tok-tok mahita marsiho tu di Bata. Tetaplah kita bergantung kepada Tuhan sebagai sumber kehidupan dalam kehidupan kita. Amin. Ima napaduan baru napatuluh ma berkat adalah tanggung jawab. Omanakin di ayat opati. Dungi nina Jehovah ma tu si Musa ida ma paroku ma tuhamu udan sagu-sagu sian banogijang asaruar bangsoi jala di papungu sae sadari nai ale dukonima adong kalimat asa huujuni nasida manang turutun nasida do patiki manang dang. Berkat adalah tanggung jawab. Ido neng dononna molo diliot di Bata konteks ini terbukon sagu-sagu berkat ini juga bisa menguji iman kepercayaan kita. Hujuni ini nakin bagaimana kita memakai berkat menguji seseorang. Jalai do banda ya saya jina sifata dia ke kalimat-kalimat bijak untuk menguji seseorang itu. Berilah dia harta, berilah dia jabatan. Tarboto do aslina songot dia ketika dia memiliki harta, memiliki jabatan. Kelihatan asli seseorang itu ketika dia memiliki itu. Tarboto ma songot dia imana nasa itongna. Jala ido neng dohono ni turbuk taon nakid dia obati. Ketika Tuhan memberikan berkat kepada kita itu adalah tanggung jawab yang harus kita pertanggungjawabkan.
tu dia do pakai otai. Lam jonok tutuhani do molo ding pasu-pasu de bata hita manangdang. Molo diturpuk konak ke didok di obati turuton nasida do patiki manangdang. Hu pasu-pasu nasida lam jonok do tuau manang lam dau. Apakah manusia itu ketika dia diberkati semakin dekatkah kepada Tuhan atau semakin jauh kepada Tuhan? Diujuni nak didok. Jala molo didok pesongoni dipangi do tuhita. Semakin kita diberkati Tuhan, semakin kita dekat kepada Tuhan. Amin. Lam jonok mehita tutuhatai. Semakin banyak berkat yang kita terima dari Tuhan, semakin banyak tanggung jawab yang diberikan dalam hidup kita. Unang tadok dangadong, sotung betul-betul dangadong. Tapi ya seadanya, anggo seadanya ada dotong dah. Unang gabi molo tung adong sesuatu hal didok situata ada ngadong hami. Bah, api adong do. Tadok dangadong, gabi dangadong, betul. Lebih bagus ya memang banyak yang menjadi tanggung jawab kami. Itu aku basoni. Udang gabi didok dangadong. Karena berkat itu adalah tanggung jawab. Ketika Tuhan memberikan berkatnya kepada kita, Tuhan juga menuntut pertanggungjawaban kepada kita. Tu dia do pakiomu pasu-pasu nahu pasati. Gabi jonok do tuau. Gabi dau do lam manurut do tupatiki manangdang. Itu tadi dituntut kepada bangsa Israel. Dileo sagu-sagu si panganon itu nasida untuk mengujuni dong, mencobai mereka supaya mereka dekatkah, semakin jauhkah dari Tuhan? Alai na pasti anggo hita sude di son lam di pasu-pasu tuhata hita lam jonok do hita tutuhatai. Amin. Semakin kita diberikan berkat yang berlimpah dalam kehidupan kita, semakin besar juga tanggung jawab yang bisa kita tunjukkan kepada Tuhan. Marhite-hite huriata HKBP balik papan baruan. Amin. Jala dipakai tuhata mahita gabi ulaulana marhite gulmit ningaluta sigano paring. Amin. Martang yang mahita. Mauliate marohanami di Tuhan naung mamakulingi hami marhite hatam nabadiai. Dipakai hodo si Musa do si Aaron lau paingoton bangsoi alas saya marungutungut nasida di bagasan perdalanan natongon di halongonan. Ido dan gabe jamita di hami Tuhan. Ido dan gabe siti pon nami di minggu sadarion mongolutukpe adong nahumurang mongolutukpe olo hami marungutungut. Unang mapola sampai madabu tu bagasan dosa. Alai boy mahami Tuhan introspeksi diri. Lau pataridahon dia dolomoni roham. Lumobi ma Tuhan dina pasahap dinaung pinasahapmu dihami ganup keluarga ragamnya kapasu-pasu di ngulunami. Asa boy pakeommu hami gabe ulam jalaboy pakyon nami pasu-pasu na pinasa mi lampasol hotod diri nami tuho gabi pasu-pasu hami maradopon na kadongan nami nadong di humalyang nami paposoro nami Tuhan setoktong marsigatong tutangamu na badiyai jala patukommu akan narikot di bagasan ngulu nami jalaboy hami toktong di bagasan pangaramotyomu ma diragam niaka ulon nami diinganan na maragami. Pasu-pasu huriam HKBP balik papan baru di bagasan ulon nami sa minggon nunga hubigami martite tikting ni huriam. Pasu-pasu mahami saluk na Tuhan ruas do parhalado. Boy saling bergandengan tangan patupa kanauli na denggan di tonga-tonga ni ngulu nami, di tonga-tonga ni ngulu parhurion nami. Boy hami saroa sa pikiran patupa akan nauli na denggan di tonga-tonga ni huriamon. Pasu-pasu na kaya nakon nami na daw na jonok na memet na magodang horasi manaside salu na. Boy toktong di bagasan pangaramotyo mo ma diragam niya ka aktivitas na sida di kanup inganan nabi.
Asiron Tuhan, ragam si Panginoon namin siyako, keluarga lepas keluarga. Homa na patulucon na mga lehoni, obar tulomoni roham. Om matangiang pangiduan do telehele nami, di bagasan Kristus Yesus, martangiak kami Tuho. Amin. Marede mahita hut papungu amplop dana tu operasional ni gereja, sian bukwede onom sia pulu ayat sada do udutna. Lanjut ayat 2. Sai hutundal hon aporti Dio, silang ni Kristus mahuda poton. Sai hutundal hon aporti Dio, dan oloa so adong pin na olodohon alay rohaku say marsihon so adong pin na olodohon dan oloam sumurut Tatangiako mapiliata martangiang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, odo haroroan ni saluhut sileleon na dinggan, do nasa ulibasa na moliutus. Hu pasatami masin nilehomi tuhami, pilihan nami tuhong. Sa jalo mai gabi uap na husus si jolom, pasu-pasu mai jela ramoti, asa hu parhasia kami pilihanon,
patibulo na rajaumu, itonga-tonga ni huriam do di portibion, buhay marohanami marhite-hite todim, asalam mutada hami godang ni sileo-leo mi tuhami, asalam gir-gir hami madok moliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magoarmo, say Roma harajomo, say sau malo maniroham di Banua tongaon songo na di Banua Gijang. Leom matuhami sedarion hangluan siabari, sesa madosa nami songon panisanami, di dosa ni donga na mardosa tuhami, una kami togyon tu pangucunan, pelua mahami siap pangagong. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho, di sodako Tuhan debatama bohina tuho, jala asima rohana midaho, di dopako Tuhan debatama bohina tuho, jala di pasarhoma damena tu todim. Amin. Amin.